Bienvenue dans cette aventure qui nous accompagne pendant le premier trimestre 2025 au rythme de mes illustrations et des histoires qui surgissent à chaque image dans ce feuilleton composé des archétypes des anacartes prenant place dans le grand jardin de la connaissance. Nous abordons la ligne des solutions et résolutions avec la magnifique Blanc, la carte blanche qui nous demande de réinventer notre paysage et de lui donner son potentiel de super-héros. Après la pause imposée par Vagan, étape nécessaire pour réactiver Isolde toute sa créativité et reprendre contact avec son âme, avertissement de Momime, notre héroïne ouvre une fenêtre sur un nouveau paysage. Je retrouve ce texte écrit il y a plusieurs semaines alors que je n'avais pas encore commencé le feuilleton et comme il se prête à ce nouveau chapitre d'une escapade vers un nouveau monde, je le confie à mon héroïne. C'est sa voix ici que l'on entend. Par la fenêtre entr'ouverte, on entend la mer. Je me souviens. Autrefois, j'entendais le grondement de fond de vallée et j'imaginais déjà un océan immense et des vagues déferlant depuis l'horizon. Mais ce n'était que l'interminable ruban de véhicules se déroulant sans discontinuer depuis les entrailles traversées des montagnes. Roulez, roulez petits carrosses, sous les tonnes de glaces et de roches, d'un pays à l'autre, sans frontières, une cicatrice entre deux chairs de la même espèce. Depuis ma fenêtre entr'ouverte, au retour des beaux jours, j'entendais aussi le tintement des cloches au cou des troupeaux de passage entre deux prés, pour une nuit, parfois deux, dans les pâturages voisins. J'imaginais leurs têtes dodelinant entre deux sommeils et la brusque cavalcade arrêtée au bord du chemin. Ce pays me manque, mais le vide seul m'y attend. J'y ai épuisé ma mémoire et tari les flots ardents de mon cœur débordant d'espérance. J'ai encore le vertige de ces bords acérés, de ces langues de gouffres menaçant à tout moment de me rompre le cou et de tuer mon ardeur. J'en ai traversé des vallées hostiles et des champs dépeuplés, des jours d'attente et des nuits froides. Mon pays me manque, mais ce n'est pas celui des vallées ou des forêts, ni même des lacs émeraudes et des chemins odorants sous les cimes attachantes, non, ni même les feuilles d'or à l'automne qui susurrent sous les pas des gémissements frileux et des adieux crissants. C'est mon cœur qui me manque, mon paysage au creux d'un fort intérieur gonflé de tendresse et d'espérance, un cœur fleuri, un cœur battant. Au creux de ma poitrine, l'organe s'est endormi et se tient au repli dans un recoin caché, à l'abri, à l'abri. Je veux être moi-même, délicieuse et drôle sous cape. Je veux laisser la porte ouverte sur mes mots emplis de poésie et de couleurs. Je sens me traverser des histoires, en fil tissé entre mes os, frémissant dans les tendons, glissant sous la peau du ventre, chauffant le chaudron d'où vibre cet élan d'amour pour cette planète électrique. J'y suis entière et sans entrave, inspirée et curieuse, silencieusement bruissante. D'une chose ici je m'échappe et je ne reviens pas, suivant l'étendard de ma liberté d'être. Je suis faite de mots et de visions qui ne demandent qu'à s'envoler dès qu'une porte claque, qu'une fenêtre s'ouvre. Un pan de toit s'effondre et le ciel bleu envahit tout l'intérieur dans un bruit de joie claire. J'entends par la fenêtre la rumeur d'un océan dont je ne peux mesurer l'ampleur tant il occupe tout l'horizon. Et je me sens grande d'être si petite devant lui. Le matin, à l'aube, je descends à son rivage. Je sais qu'il m'attend et que je vais respirer son sel et ses embruns et me saouler de ses éclats d'écume, m'extasier de ses cavalcades, sentir mes pieds s'enfoncer dans le sable émouvant,
ressentir l'effort et le plaisir entremêlés, comme mes cheveux dans le vent océan. Il n'y a personne à la ronde, ni devant, ni derrière. Parfois une silhouette au lointain, mais il est encore tôt, et j'occupe tout l'espace.